السلام عليكم. سميتي يونس، واليوم غادي تعرفوا لا روتين ديال بزاف د المغاربه في باري. كيف كل صباح كنمشي في البي ام ديالي، با دو ستريس، كلشي ضحكونا شت حيت غادي يخدم. انا بعدا باش تعجبوني لي باريزيان ديما ضحكي، واللي يبغى يربح العام طويل. وانا ناري هاد الجمله اللي كنسمعها كل نهار. وبحال بزاف د المغاربه فاش ما تنلقى ما ندير كنشد كتاب نقراه. وصلنا للخدمه دابا، يلا ان بو دو سيريو سيل فو بلي. كيف العاده في لاسانسور اون تري بون امبيونس. وكيف ديما انا الاول كنوصل للخدمه. المغاربه حنا الاول في كلشي. خوكم بيان موتيفي aujourd'hui. وي حتى انا داير لانفورماتيك، ومع الاسف المغرب هو المصدر الرسمي ديال لي زانفورماتيسيان اترونجي اون فرانس. وما كنضحكش الصراحه، ما كرهتش شي زلافه ديال البصاره نعم سيدي بزويته بلديه. حتى لي باك ما بيهمش، اللي تنت الله يهديك، بحال البصاره بحال سباكيتي، الفرق شويه في الثمن وصافي. منو ديال البصاره تضرب 5 دراهم، سباكيتي ب 12 اورو، ماشي شي فرق. ما كاين قيلو لهاد النهار في هاد البلاد. الا ما عريتيش على دراعك ما كاينش اللي غادي يعقل عليك. وي زعما راه حنا كول الامريكان والتنوض. retour à la réalité. بالصباح وانا كنسينها ولا بغات تجي العز. ها هي جات 6 18 بيل كنقلب. الويكاند سير عاوتاني شي ساعه ديال الترونسبور بشاع. J'accepte tous les chèques et cartes bancaires Gold à partir de 15 € uniquement. La tête dans le seau, tu arrives dans ton bureau. Les collègues t'accueillent, le sourire au coin de l'œil. C'est le même bonjour depuis le premier jour. Il a autant de saveur que le café du distributeur. Les dossiers s'empilent, sonne le sans fil. Tu comptes les minutes et devant l'écran tu luttes pour rester posé, pour ne pas tout plaquer. Prends tes clics et tes claques parce que t'en as la claque. Métro, boulot, dodo. Métro, boulot, dodo. Métro, boulot, dodo. Métro, boulot, dodo. 17 heures passées, plus que 2 heures à tirer. Des dizaines de contrats qui te restent sur les bras. T'auras jamais fini, tu y passeras la nuit. Putain c'est pas une ville, tu seras mieux à Miami. Sorti de l'enfer, direction le RER. Les yeux pochés et l'allure décomposée. Perdu parmi la foule, c'est ça, être dans le moule. Tu penses à la retraite, plus de 30 ans et des brouettes. Épuisé, dégoûté, lessivé, déprimé. Tu rentres dans ton studio, ouvre une boîte de haricots. Dîner, douche, télé, et puis tu vas te coucher. Ainsi va ta vie, et demain c'est reparti. Métro, boulot, dodo. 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 Métro, boulot, dodo.
Métro, boulot, dodo,